Bonjour à tous, je suis Francisco Palacios. Dans cette vidéo, j'aimerais partager mon expérience sur l'apprentissage de langue. Je me souviens que quand j'étais petit, je voulais toujours apprendre une langue étrangère. Malheureusement, j'étais nul en anglais à tel point que l'anglais était le seul cours que j'ai raté au lycée. J'ai décidé d'aller aux États-Unis, mais je ne pouvais pas apprendre l'anglais du tout. J'avais la trouille, j'étais déçu, frustré, découragé. Donc, je me suis dit que peut-être c'est pas moi, mais la langue que je voulais apprendre. Je me suis inscrit dans un institut pour apprendre le français, mais le résultat a été le même. Cependant, tout a changé quand j'ai eu la chance de rencontrer des polyglottes, c'est-à-dire des gars qui maîtrisent plusieurs langues étrangères. C'est une expérience qui a marqué ma vie d'une certaine manière parce qu'à mon avis, tout le monde est capable d'apprendre les langues étrangères malgré les difficultés. Maintenant, j'aimerais parler en anglais. Aside from polyglots, I realized that several traditional learning methods were particularly effective, and I'd highlight that there are four ingredients in order to attain a good level in a language. Those ingredients can make the difference. Firstly, you must be exposed to a language on a regular basis. It's better to study 30 minutes every day rather than 4 hours on the weekends. There's a great deal of empirical evidence about such benefits. Secondly, you must take delight in the learning process. You must enjoy it. Thirdly, you must find your own method. Certain learners learn by listening to music or studying grammar. In my case, I read story tales and I listen to audiobooks. Fourthly, you must learn how to teach yourself a language. It's quite positive to have a tutor or to study a language at school, but you must be really aware that you are capable of learning a language by yourself. Your habits make the difference. And now I'd like to speak in German. Außerdem würde ich sagen, dass man gute Materialien suchen sollte. Man muss immer wissen, warum man eine bestimmte Sprache lernen will. Es sollte gute Ziele oder gute Gründe dafür geben. Zum Beispiel möchte ich in der Schweiz oder in Deutschland studieren oder arbeiten. Man muss sich auch mit der Kultur des Landes beschäftigen. Ich sage immer, eine Sprache und eine Kultur gibt es nicht. Man muss auch immer die Muttersprache benutzen, um eine fremde Sprache erfolgreich zu lernen. Wenn man in einem traditionellen oder klassischen Kurs teilnimmt, ist das alles auf Deutsch und das ist nicht effektiv, das ist eigentlich schlimm. Man musste auch einen Weg finden, um seine Grenzen wieder zu testen. Zum Beispiel möchte ich eine Prüfung bestehen oder ich möchte 10 Minuten über Fußball sprechen. Ziele sind sehr wichtig. Die Motivation ist auch sehr wichtig. Sie macht den Unterschied. Aber ich bin davon überzeugt, dass die Selbstdisziplin das Wichtigste ist. Man kann manchmal Motivation haben, aber die Selbstdisziplin ist konstant. Und jetzt möchte ich meine Geschichte erzählen. Wie habe ich 7 Sprachen gelernt? Man muss erkennen, dass Englisch notwendig ist, deswegen muss man es lernen. Als ich mit 22 Jahren das geschafft habe, wollte ich eine andere Sprache lernen, die mir gefiel. Ich habe Französisch angefangen, weil ich glaube, diese Sprache ist sehr schön und nützlich. Dann nach 3 Jahren hatte ich eine Gelegenheit gesehen, einen Master in Deutschland zu studieren. Man muss mindestens ein Niveau B1 erreichen. Das konnte ich machen, aber leider konnte ich das Stipendium nicht bekommen. Ich war ein bisschen enttäuscht und frustriert, ehrlich gesagt. Trotzdem habe ich mir gesagt, ich habe fast 3 Jahre Deutsch gelernt und ich darf diese schöne Sprache auf keinen Fall vergessen. Zurzeit ist Deutsch ein sehr wichtiger Teil meines Lebens und ich möchte zum ersten Mal Deutschland besuchen und vielleicht möchte ich etwas studieren. Das ist mein Ziel. Und warum sollte man eine fremde Sprache lernen? Das ist eine gute Frage. Aus meiner Erfahrung, wenn man sich für eine bestimmte Sprache interessiert, lernt man nicht nur Vokabellisten oder Grammatik, sondern andere Kulturen. Man lernt andere Kulturen zu schätzen, man lernt andere Menschen zu verstehen und das war für mich wunderbar. Das war der Grund, warum ich verschiedene Sprachen lernen wollte. Und der Philosoph Wittgenstein sagte, die Grenze meiner Sprache bedeutet die Grenze meiner Welt. Und das machte Sinn für mich aus meiner Erfahrung. Jetzt möchte ich auf Spanisch sprechen.
bueno, el español es mi lengua materna y siguiendo con esta línea, me acuerdo que Nelson Mandela decía, háblale a alguien en un idioma extranjero y le hablarás a su razón. Háblale a alguien en su lengua materna y le hablarás a su corazón. Y para mí, hablar un idioma extranjero es una manera de romper barreras, es de conectar de una manera especial con las personas. Yo debo confesar que los idiomas que he aprendido, yo los he aprendido por mi cuenta, en mi ciudad natal. Yo no he viajado, por muy bueno que eso pueda ser. Para mí los idiomas es un estilo de vida, es más que estudiarlos, yo los vivo diariamente. Y uno de los principales motivos por los cuales me gusta aprender idiomas es porque implica sacar el niño que llevo dentro, es tratar de explicar cosas complicadas de una manera sencilla, es reírme de mis propios errores o de la manera de pronunciar, asombrarme de las nuevas palabras, porque un idioma es una manera de ver el mundo. Los que saben idiomas se dan cuenta de eso. Y esto me hace acordar a un juicio que un extranjero le hacía a los griegos. Este extranjero decía que los griegos eran eternos niños. Y Platón consideraba que esa crítica no era negativa, sino una alabanza, porque para Platón los griegos eran un pueblo no de tecnócratas, sino de filósofos, de eternos niños que consideraban el asombro como una de las condiciones o cualidades más elevadas del ser humano. Yo pienso sinceramente que hoy en día no se puede extinguir esta capacidad de asombrarse, de escuchar, de contemplar las cosas, e ir más allá de lo útil, de lo práctico, de lo que nos puede procurar placer, por muy bueno que esas cosas puedan ser. Y debemos aprender también a ver la armonía que hay en las cosas. Y en ese sentido pienso que la naturaleza es una gran escuela que nos ayuda a escuchar, a contemplar, nos cultiva mucho e não podemos passá-lo por alto. Agora me gostaria de falar pouco em português. Eu falo português também, mas não falo muito bem. Eu realmente acredito que o português não é difícil. Na verdade, até acho mais fácil para mim por eu falar espanhol ou francês. As pessoas pensam que o português é falado somente em 2 países, mas português se fala em 10 países. Eu estou apaixonado por português porque todos os brasileiros que conheci até agora são muito alegres, carismáticos e bem legais. Eu me sinto identificado, bastante identificado. Meu plano é viver 6 meses no Brasil e conhecer mais sobre a cultura. Eu amo a natureza, a música e a alegria dos brasileiros. Eu não sei porquê toda vez que eu falo português me sinto mais contente. Desfruto falando português porque me identifico muito com o povo che fala esse idioma. Adesso voglio parlare in italiano. L'italiano mi sembra una bella lingua e necessaria perché in genere gli italiani non parlano altre lingue straniere e la verità ci sono molte ragioni per impararla. Credo che sia una lingua facile impararla per chi parla lo spagnolo o il portoghese, si pronuncia come si scrive. Sono affascinato dalla personalità e allo spirito degli italiani, adoro anche la fonetica della lingua. D'altro canto è impressionante sapere come l'Italia sia un paese che possiede la maggiore quantità di siti riconosciuti come patrimonio mondiale dell'UNESCO. Cos'altro posso dire in italiano? Ho un piccolo cane che si chiama Bambù e sta anche imparando l'italiano. Sebbene il mio livello di italiano sia ancora intermedio, ho una grande passione per questa lingua. Adesso voglio parlare in quechua. Nujaja Perú Yachtaman Tancani, Runasimija Escañi Rimaimi Yu Perú Yachtapija, Unescopa Nisjajina Indígena para Runasimija Ashkapa Rimainimi Caipachapija, Sasapuni Runasimi Rimai Yachaija Manancancho Vilaicuna Yachanapaja, Ari Atizajmi Ayinta Calpachacuspa, Mamaija Huamangamantan Manapunin Yacharhachu Runasimija Rimaitaja, Nujaja Yudanchani Runasimija Sumaj Rimaimi, Nuja Ayinta Yachaita Munani Runasimija Rimaita, Ñaupaja Yukunatan Rexita Munani. Franchement, je suis vraiment heureux parce que c'est la première fois que je fais une Video comme ça. In der Zukunft möchte ich mehr Videos machen, um meine Leidenschaft für Sprachen zu teilen. And don't forget to subscribe to my YouTube channel, to make comments in the section below. Which topics would you like me to address about language learning? And of course, gracias por ver el video.